Minister Ollongren a informá Tweede Kamer ku por lo pronto nan no ta bai, laten we bisa, rekonosé e papiamento. Dikon? Pasobra e manifesto di e, laten we bisa, e tratado ku ta trata e lenguahenan minoritario i regional no ta konta pa e islanan bes. Dus esei el a duna komo dikon e no ta e papiamento no por wòrdu pone riba e manifesto. I di dos tambe Ollongren a informá Tweede Kamer tambe ku papiamento ya tin rei i regla tambe aki na Boneiru, kaminda ta regla e papiamento den enseñansa, den onderwijs, den e asuntonan ministerio. Dus e ke men di e ta reglá kamba ku di tal forma ei ora ku mi por konkluí ora ku no ta interesante pa pone papiamento, pa e tratado konta pa papiamento tambe. O esaki por tin su konsekuensianan pa futuro generashon riba e idioma papiamento, skolnan, buki, etcétera, etcétera. Sigur, sigur, pasobra si bo no ta rekonosé un idioma minoritario den bo sistema hurídiko, nos ta parti di ke men Boneiru ta parti di Hulanda. Hurídikamente nos ta forma parti di Hulanda. Na Hulanda semper, mi no sa si bo a tende, kada bes Fries sí ta wòrdu rekonosé. Pero no ta Fries so ta wòrdu rekonosé. Tin Limburgs tambe ta wòrdu rekonosé. Tin un idioma ku nan ta yama Romaní tambe ku ta wòrdu papiá na Hulanda komo un lenguahe minoritario. Tin Yiddish, Yiddish ta un lenguahe minoritario ku ta wòrdu papiá, segun mi, dor di e hudiunan ku ta biba den serkania di Amsterdam. I tur e lenguahenan ei sí ta wòrdu rekonosé bou di e manifesto ei. Pero net e papiamento ku aki na Boneiru tin mas ku 6000 hende, kasi 10.000, kasi mayoria ta papia. Na Kòrsou mi sa kuantu hende tin ta papia papiamento, na Aruba tin tantu hende na papiamento i no papia mes di e diaspora ku tin di antes Antillas Hulandes ku tur e islanan ku ta biba na Hulanda ku ta papia e papiamento. Dus e ora ei ta nifiká ku e papiamento ei ku nan no ke pone riba, rekonosé bou di e tratado di e lenguahenan regional i minoritario, nifiká ku e papiamento no ta haña e sosten nesesario pa asina e por desaroyá i asina nos por sigui desaroyá pa hinke mas tantu den enseñansa, no enseñansa primario tambe, pero enseñansa sekundario i hasta enseñansa riba nivel akadémiko, etcétera, etcétera. Ke men nos no ta haña e sosten òf e sosten di gobièrnu ora, gobièrnu sentral, gobièrnu di Hulanda, pa asina nos por desaroyá nos papiamento.